Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Brasyon ambasadoro ini Sranan José Aceredo e taki granlanti ma moro srefi a Sranan pipel grantangi, muito obrigado, muito obrigado fu na switi waran brasa kari kon na ini di presidenti Jair Bolsonaro nanga delegasi kisi di den fisiti wi Sranan kondre 20 fu yanuari. Den lusu go na Brasyon wan dei na baka. Ambasadoro Aceredo e sori dati a fisiti ben kon baka langa yari, so meki a sa opo pasi ala fasi. Covid lintyentyi bigin fu satra 20 yanuari, dan lockdown e bigin 11 yuru na neti go miti 5 yuru manten. Opolanyi plein di e frei ini Sranan, permisi fu frei a gi en. Cookshapu nanga tra bisnis e opo go miti 10 yuru neti. A koiri fu sma di wani frei go efu frei kon, sosrefi seti. Tripartite akkoord di stampu 24 november a yari di psa, na a trowlinga ini a trow fu granlanti nanga wrokoman orga den tu fu dri partner. Na opoyari resepsi ini Lucky Twins granlanti sosrefi wrokoman orga taki wan montyi sori o fa na wan fu tru istoria momenti. Ala tu partner e howpu bribi wani fu tyari go moro fara. Presidenti Santokhi ben taki na ati nanga ede tonton fu wroko go moro fara ini kruderi, kenki, prakseri. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.